pada ada kemana ya? Nah, itu singit itu ya. Lu ngapain sih kemari? Kenapa sih orang lagi mancing ganggu aja? Jangan berisik apa? Cari bocah gua pada ada. Bocah dicari nggak ada yang buat. Saya keong. Siapa yang nyuruh mancing lagi? Makanya lu jangan bisik. Empang orang nih, makanya jangan bisik. Bete gua lah. Bete kenapa sih anak muda? Kerjaan susah gara-gara corona. Sabar. Ini ada cobaan. Sabar. Lah, itu benang sama umbul-umbulan lu udah tenggelam, kagak lu tarik lah. Biarin aja. Yang penting mah gue seneng. Tungguin bentar ya, gue mau beli minuman dulu ke warung. Ingat pesan gua, jangan diangkat pancingan gua. Ingat pesan gua, jangan diangkat pancingan gua. Enak tuh bocah gua kerjain. Saran nih gua ngucil hidup. Gua nggak boleh ngangkat pancingan. Angkat ah. Jangan, gua angkat ah. Iya yang berat nih. Beginian. What? Jelah, celeduk. Gua kerjain. Oh, celeduk.